Go. Alay. Grabe. Grabe yung Bato, bato. Nagkalaban din siya. Si Hawk o si Ant-Man ba nagdula. Grabe Hawk oy. Grabe si Hawk. Grabe si Hawk oy. Grabe Hawk oy. Patay Ant-Man. Grabe Ant-Man toy. Giya. Grabe si Ant-Man. Dagat si Ant-Man bay. Dagat si Ant-Man bay. Lingo-lingo bay. Aray. Lingo-lingo Ant-Man.